Kumbai, mi nomber ta Soraida Molina Arendel. Salmo 50. Salmo 50 ta un salmo ku ta un poema. Manera tur e salmonan ku ta poemanan skibí pa un okashon òf un situashon. Hopi di e salmonan aki a ser skibí pa David mes. Pero tin algun salmo a ser skibí dor di otro hende ku tabata músiko den David su músikonan, manera yunan di Korag òf Asaf. E salmo aki, Salmo 50, ta un salmo di Asaf. Den Salmo 48 bo por a skucha den e splikashon ku David tabata tin 288 músiko i ku Heman tabata e hefe di tur e músikonan huntu ku Asaf i Etam ku ta yu di Yudutun. Heman ta nietu di profeta Samuel i huntu ku Asaf e mester a sòru pa alabá Dios ku músika i kanto. Asaf tabata yu di Berahiá i desendiente di Kehat. Nan ta bin di e tribu di Levi, i e tribu aki mester a sòru pa músika, kanto i alabansa i sirbishi di Dios den tèmpel. E salmonan ta skibí netamente pa alabá Dios òf duna un siñansa na e pueblo, e pueblo di Dios, e israelitanan. Pasó Israel, e israelitanan, ta e pueblo skohí di Dios. I Hesus, ku tambe ta un israelita, a duna chèns pa tur otro pueblo pertenesé na Dios. I el a habri porta e ora ei ku su sakrifisio di sakrifiká su mes pa otro pueblonan tambe por join. E poemanan aki, e salmonan aki pues ta poemanan rítmiko ku Rei David ta usa pa alabá Dios. Si nos ke sa un tiki mas di e storia tras di kada poema i lucha, triunfo i personahe enkargá di skibi e salmo, nos mester bai bèk den Beibel i lesa Promé Reinan, di Dos Reinan, Promé Krónikanan i di Dos Krónikanan, Krónikanan ke men di e antikeningennan di e rei. Lesando esaki lo amplia nos konosementu mas riba e historia di Dios su pueblo den e tempu di Rei David, ku a hasi un impakto formidabel riba humanidat pa su manera di biba i su manera di stima Dios i su manera di alabá Dios i su manera ku e tabata ta tin speransa, konfiansa i fe den Dios. Un alabansa kompleto na Dios, esei su bida tabata ta. Salmo 50 ta skibí den un tempu di Hosea i Mika, profetanan ku tabata tin e tarea pa papia na nòmber di Dios. Un profeta ta ta un hende ku por a komuniká ku Dios di tal forma ku e por a bisa e pueblo kiko Dios ta bisa. Den um, Beibel nos por lesa ku e tabata ta manera un miradó di destino. Pero nos no ta usa e palabra miradó di destino pa motibu ku e miradónan di destino awor aki aktualmente ta kobra pa e talento ku nan a haña di Dios i ta us'ele den mal forma. Nan no ta us'ele pa Dios su gloria, pero nan ta us'ele pa nan propio gloria pa saka sèn for di hende. I a lo largu nan ta bai pèrdè e talento aki, pasobra tur kos ku bo ta usa pa bo propio estímulo i forsa, no pa glorifiká Dios, ta bin kaba na nada. Anto esei ta un kos ku nos tin ku siña, pasobra semper den tur kos ku nos tin ku hasi i ta hasi riba e mundu aki, e propósito ta pa glorifiká i honra Dios, pa pone Dios sentral i den tur kos, sentral ariba tur kos. Ariba tur kos, Dios. I si nos ta hasi esaki, nos por keda ku e talento, paso e ta sigui ampli'é, desaroy'é i e ta keda promové bo. Pero si bo ta us'é kontra di Dios i ku bo ta us'é pa saka sèn for di hende, pa ultrahá hende, pa nan paga bo pa algu ku bo a haña di grasia dor di Dios, Dios no ta keda kontentu i a lo largu e talento ei ta wòrdu kitá for di bo. Pues, e profetanan aki ku tabata ta papia na nòmber di Dios a amplia i a ser kompletá e salmo aki despues di e dominio di Babilonia. Den versíkulo 5 nos por lesa ku Asaf a skirbi, Trese tur mi fielnan huntu pa mi, pues e israelitanan tabata plamá i e deseo ta pa nan bini huntu bèk. Dios ta papia di su pueblo i ta atvertí e pueblo pa no sea hipókrita. E ke alabansa. I esaki hopi bia nos ta hasi, nos ta mira lidernan ku ta ègt lider, bon lider, pero nan ta bira hipókrita. Nan ta bira hendenan falsu, mentiroso, ku ta gaña, ku ta desviá for di e bèrdat, ku ta desviá e pueblo for di e bèrdat. Nos ta mira tambe alabadornan grandi, poderoso, ku tin e unshon, nan ta pèrdè nan unshon despues di tempu, pasobra nan nan bista ta habri pa otro kos i nan no ta buta Dios mas sentral. Ta p'esei e ta masha importante den bo famia, den bo kas, na bo trabou, tur kaminda ku bo por ta, den bo grupo di amistat, pone Dios sentral. Laga Dios guia bo. Maske kos ku no ta bai manera abo ta kere ku asina e mester ta òf ku bo ta verwagt algu anto bo ta bin rabia ku Dios pasobra e kos no a bai manera bo ke p'e bai, konfia Dios. Keda konfia Dios, keda ku e speransa pasobra Dios ta move, e ta move montaña i e ta guia, e ta guia kamindanan. I kaminda no tin kaminda pa kana, e ta habri kamindanan. Pasobra te ta e habridó di kaminda, te ta te ta mustra bo unda bo tin ku kana, te ta e lus, lus di mundu, sal i tera, te ta e lampi pa bo pia, ke me e ta habri kaminda. Anto keda konfia Dios. Si bo mira tin kosnan straño ta pasa, e kos aki ta manera wantá, stanká, mas serka bo tin ku ta di Dios. Pues orashon, orashon i mas orashon. Komunikashon ku Dios, bai den su palabra, wak ki su promesanan ta bisa, afirmá su promesanan, bisa Señor, den bo palabra tin e kos aki skibí. Buska bo goso den Señor i lo mi duna bo tur lokual ku bo kurason ta deseá. Sa unda e palabra ta, anto keda afirmá, keda afirmá. Anto asina ei bo ta bai mira gloria di Dios. Have fun with the journey.